Lau ma'arö göi wosumange khöra tomema mafefu, ena'ö sumindro ita ba nahiada. Töra-töra khöra para undangan. Sumindro ita, ya'ita tome ba undangan. Ba he göi ya'ita sowatö, fagölö manö ita sumindro fefu. Lau, me no awai wangowai domema. Niha si tosa sabara-bara le. Lau, me no awai ba fanema'ö moroi ba dome. Utusan samösa manö. Ba siap-siap göi ndra inama mimiza foda. Ae fala siap-siap. Lau, hadirin dipersilakan untuk duduk kembali. Lau khöra inama, mimiza foda göi, ba sekalian göi na so khöda idanö. ba tola göi mube'e.